Yn y tîm ni, mae gennym ni 42 o hogiau sy'n dod i ymarfer. Mae ardal Rhuthun yn reit Gymreigaidd beth bynnag. 50% yn siarad Cymraeg, ond da ni rwsut wedi dod yn fwy lwcus. Mae gennym ni dros 80% sy'n gallu siarad Cymraeg. Felly naturiol mae'r sesiynau hyfforddi a'r gemau yn digwydd yn ddwyieithog yn y bon. Dal i edrych yn y bil. O, truck yn Isaac! Pan mae'r plant yn arwyddo fyny am yr flwyddyn gyntaf, da ni'n cael nhw llenwi ffurflen. Fel rhan o'r ffurflen, da ni'n gofyn pa iaith maen nhw'n siarad. Iawn, Isaac. Yn dilyn ymlaen o hynny wedyn, da ni'n gyrru tecs allan ynglyn â gemau a hyfforddiant yn Gymraeg i rhieni sy'n siarad Cymraeg ac yn Saesneg i rhieni sy'n siarad Saesneg. Pan da ni'n gwneud one-to-ones efo un o'r rei o'r hogiau, da ni'n gwybod sy'n siarad Cymraeg, mae hynny'n naturiol yn digwydd yn Gymraeg. Pan da ni'n cael pawb at ei gilydd, da ni'n tueddu i wneud Cymraeg a Saesneg. Ddim gefn wrth gefn, mae jyst yn digwydd yn naturiol fwy na'm byd. Sisi Jack bob tro. Falle bod nhw'n cael gymaint o hynny o gyfleoedd tu allan i'r dosbarth yn ardal Rhuthun i siarad Cymraeg, ond mae hwn yn jyst gyfle ychwanegol. A ydych chi'n gweld yr hogiau jyst yn siarad Cymraeg efo'i gilydd yn hollol naturiol, does dim rhwystyr mewn ffordd. Da ni wedi bod yn gwneud ers y dechrau reit ar ddiwedd sesiynau, so rhywun yn cael pen blwydd. Da ni wastad yn canu pen blwydd apus i'r person yna, a da ni'n rhoi dewis i'r plant, ydych chi eisiau deud o'n Saesneg neu'n Gymraeg. A beth ni'n ffeindio ydy bod hyd yn oed y rei di-Gymraeg wan yn dechrau canu pen blwydd hapus. Ar y cefn, Dan! Keep going, Dan! Beth sy'n ni'n hoffi fel clwb gan yr ymwneudolaeth ydy bod yna jyst fwy o ddefnyddiau hyfforddi ar gael, fel bod ni'n cael gweld bobl eraill yn falle yn gwneud sesiynau, cael syniadau gwahanol, cos dyna dyn ni'n gwneud o ran hyfforddiant cyffredinol, ydy fyny ar lot o fideos, gweld pobl yn gwneud gwahanol bethau, so hynny'n help mawr i ni.